3 mois. Maintenant, 3 mois, na 2 mois, 3 mois to dangi. Mu siga a yire, a girili nɛ, a nɛxɛ an ta mu siga ma a yire gilɛri. An ta mu siga ma, a pa mi se ma mu siga ma a yire. A nɛxɛ a gira falan bɛ an kan siga a yire. Gi fan naxa ne falan bɛ sɔnɔ. N fan naxa wa, n naxa n gen siga ma a yire. N fan naxa keli sɔnɔ, n naxa siga a yire a xɔnyi. Ma na dimanche na naki. N naxa siga a xɔnyi. N to siga a xɔnyi, a mun walife na lɔgɔ a na xɔnyi na n to siga a xɔnyi na la saare. Na na dɛ kɔnkɔn. A naxa so n naxa so sɔnɔ, n naxa dɔgɔ. N nu telema tora. A naxa xɛbu, a naxa n xɛbu mu, n naxa waya fa ndi la mu, n naxa dɔgɔ. N to dɔgɔ, n na telema to fe. A man gi fe nan falan be ma. A man naxa a fo n tan ma a naxa Aisha, a naxa i tan ma i man xa kele xa te sadi ma, n naxa a de papa. N naxa mu te fe sadi ma. A man naxa a fo n tan xa tɛmɛ, n naxa a de, n naxa ala mu te fe. A naxa kele so a man naxa kele, a man naxa n bɛlɛxɛ suguma. A fi forcé. An bɛlɛxɛ sugu, an forcé. An forcé. An bɛlɛxɛ sugu, an forcé. A ma n na te. A man naxa kele, a man naxa n na te sadi ma ma. A man naxa n na te men ma, a man naxa n na te. A man naxa gife raban na. A naxa gife, a man naxa gife raban na sɔn. A man naxa menace ma, an man na fala ba an faga ma ne. Naxa dun lɔgɔ, n ma ma fala mugu ba, naxa n fala n ba singe, a man nan fala mbe. N man naxa gaaxu nafa, naxa fa bangi. Am de ama n to fa bangi, muti mugu yo a ko n to fa be. N ni ɲɛ ma ki naxɛ. Gi a filɛ ne ya ta ne pe Aisha, anu to ne pe Aisha pe min sene ima, min sene xɔrɛ. N nu ɲɛrɛ, n sɛnyi bi ana pe min sene tan, min sene tan ma. Ne xa de ne xa sesi. Gin na falan bɛrɛ. Awa na fa na bu, ça fait 4 semaines. Mun siga yire sesi. A man naxa gima ngilima. A man naxa gima fala ana an mu siga fa yire ma. Amma mu siga fa yire ma. Ana amma mu siga fa yire ma. An gina na falan bɛ. Ma ma fala ifan bɛ ma naxa man dangi ma ma fala man naxa siga yire ma. Nga wo man naxa siga yire ma. Man to siga yire man naxa la man sara. Man na lan sara naxa xɛbu abiri. Awa ama nu ama ife na ba finna. Me na lo mutin aman to mbela so naxa kata han naxa mbela futa ayira. Naxa miningira bangi kui. Naxa masankili so naxa miningira bangi kui naxa fabe. Muti mugu yo ga kulu. Muti mugu yo ga kulu. Qui m'appelle comme ça? Giyo gi mardi lɔgɛ mardi na dangi naxa ana man naxa siga n to siga xɔnyi naxa siga xɛ bude ma tenu xa fera naxa ma tenu a xa tenu gbɛtɛ salanbɛ ba ma tenu bora a b'a seere ma naxa man b'a dun ke ma naxa e xa na sugun bɛ ou bien a xa gbɛtɛ salanbɛ na a gimun nabi naxa tenu tongo naxa siga a yire naxa a fala bɛ a naxa wa an ka fa tenu la naxa tenu lo a xɔnyi na tenu la xɔnyi aliko na tenu a ka sugu a ka tenu n de bara aliko a na man seere sala n gbɛtɛ nɛnɛ salanbɛ mɛ n ka kala nara sinde bisanda école nura bi man n gbɛtɛ dɛjɛ a naxa wa a naxa fore dɔgɔmɛ man naxa nafa dɔgɔmɛ mun naxa dɔgɔ mun naxa bere han a naxa n bɛ a naxa Aisha n naxa na n dɔgɔ n telima to fɛ a naxa n wa ma i planifier fe nɛ ana n wa minɛ n ka anti ba sɛbɛ n ka planifier ana ko yana ka fala mugu yo bɛ de n naxa tuga ɲɛ ana pe misa n naxa sese ana ka naxa fala mugu yo bɛ de n naxa wa ma fala mugu yo bɛ na ka ta han naxa minimɛni ba na fala mɛ na de munu sama fala de adi man naxa fala man naxa keli man naxa minimɛni naxa fala bɛ naxa papa wa n tan ba siga depuis na depuis ala fala bɛ naxa fala naxa papa naxa n tan ba siga mais na lire na ko 20 heures lɛri na nara n ba siga xɔnyi derede han na 20 heures lɛri afa ife fala bɛ sɔnɔ n fa fala naxa wa depuis a ife fala bɛ n ta naxa fala sɔnɔ naxa n bara n fa fe naxa n ka fa n bara fa bangi sɔnɔ naxa n fa fe bangi a naxa wa naxa te moto fa yi sɔnɔ a naxa n na te a naxa ko muso moto taxi ya a naxa fan na de han be naxa ali ge fa na bangi ko ge na bere fe ge to na bere fe na fa naxa ge xɛbu n to ge xɛbu mun ge na bere fe naxa fala naxa fala gibe naxa na wa na won tagi. Na wa wen de fala fe na wen na won taran tagi ge na ga so na pe wa wen min fala fa na ga de na na mun tan ga nan tagi ne na ga wa awa ge. C'est mon oncle. Ah, d'accord. Continue. Naga. Naga keli sono nta na keli sono na zenne ge agina ge dias ne han zenne ge biri naga mi bangi kui ana kila naga na de bala mun fe ngoma ana pe wa we mun dum fala fembe naga fala gibe so naga mba na fala ana anta ngam planifier gina min se na mba na fala anta ngam planifier ana a planifier naga a an a ran tam planifier ana ga de ana peut-être iba i fala fe ne ba alko a matu ana ga i fala fe ne be alko a matu ana ba ma gi fe ne ke amura fe ba yatma ana ga awa ma da ba fe ne alko a kulun khakil na gan ne kun yi kuyi aga na kolon a na a fala mana ya kosi ina fala a fala mana ya kosi a na so école fu na ma a mu a na so école fu na ma ana fendinde ana gina ga na falambe ana na ana a mu explication fir sinde na anti bal fi nan fala besi gina ga ana ga yepi mbala na fala be nu ba siga fe iba ronyi logo ana ga inu siga ronyi ana ga inu siga na ga da aga atelier men ana ga nu ba siga fa ronyi ana ga iba ba fa asisi mama ana ga asisi ma ana ga nu ba siga fe na logo ana asisi ma ana ma fende da badi. Ah si, mais ça veut dire quoi? Il s'énerve? Non, il se saoule, oui. Ah, ok. Il est alcoolique. Ah, d'accord, je comprends. Gina ga na fala mbe sono ana ga iba lende asenne ma bere min ma quoi ana ga anoma fe anoma bere min de aga lisende am anoma fe de ba de meni ama kunya ta fe na ga na ba fe anoma ba de meni a ko malo na ga bala ala bera ana ga na fe tambal gera ba de. Ok, une question avant que tu ne passes. En ce moment, lorsqu'il te violait là, il était conscient? Il n'avait pas bu? Je ne savais pas ça. Mais moi, bere. Ah. Ah, il était conscient. Alors là, allons, allons. Continue. Ma. Ok, continue. Naga yugi naga na fala mbe sono anaga et puis ibaba salinta ama bantanna nga kun jana nan filma anaga salin ibaba ya ama bantanna anaga nuwa ma gifere ba fin nanu ana nto na ga sir bandi ga ni ma gon man ato nun yalangi nto nta ga sir bandi ga na gon ma a gon yin naga la sa ga naga gebu nta ga sir ban naga a ga sir bandi masabe nto na masabe sono nta fala bin naga mfafe afa nsugu mbela nsene ndu madugi masono afa mbendu anaga afa mbendu madugi masono anaga gife fala mesono anaga amuntanga musa gina fala sono anaga astafurlai anaga magame ba kantara gagame anaga muno manal badi ana pi bagi mona fala fembe ana na fala ina gurubu ga men ha gina na fala mbe anaga munaga sende men ha anaga na keli naga nyita kam futa ayira na keli naga mini na mi a kwa ngi na sankil tongo na ka ta na travaux ile na sankil so na ka fa bangri ana ka sali gi alamal na kin so ga gine ana ka gi nu yere matife leur nere ana ka a fala na gi fan yat be a ga gira a ga gira ga bilin sara alko a ga fe bilin na ba. Mais tiens. Ana ga a ga gira ga bilin sara ay nu gira siga bangri alko enun giresa ginaga anaga nta no mana badi anaga astafula anaga muna bama anaga et puis bingana na wontagi anaga muno mana fe model la badi anaga itan na ma famine anaga itan na ma famine na yama anaga astafula muno mana badi ra anaga et puis ba gife model fala fe mana préféré nyaga to ngun samati samnu ngai fe model la ba anaga nu bana fala fe mbe yenun gina kilmene gin so ga gina na fala mbe anaga. C'est l'exemple. Oui, j'ai compris. Anaga gina ga fala anaga muntamma na munyima anaga muntamma na munyima inu marié inu ha ga me to he marié eni se ga me bumma ana eni se ga me kambieke eni se ga me kambira anaga he mu futira so ha muli idi me di mara he di me di mara e fala mane na ge ifuti kanari anaga e ga fa la. Iyo. Gina na fala. A ga e gina di me mara e futi kana afo na fala na ran fari na ran futi kana afo mfa na ramela. Ah ouais. Allons. Na ga fala na ga dogo na ga wa ana ga pe wa fe min sima na ga na samunu mari leri gali na iran sam maga me gambira igali ngina du med mara ana ga nwa mai fe gi fe fala febe ana ga go na ga nwa mai na ngai fe falebe na ga samunu na logo gali ngai fe falebe mwa ma nga wore yaji ngai fe fala ibe na ga kelistona na ga fala be na ga mbaba na ga mbari babe na ga abara mviole abara gira banna gina pe ina ga a gina ga san gina ga minse na ga mbaba mviole ne na ga kono na ga nga huna fala de na ba ma fala ne aga ngi fe fala mribe a menacer aga ngi fe fala mribe a mfaga mane a ubiya a mai kol fe bloki na hangila na ga ma fala robe gina ga fala ibe sono gina ga gira ba ya na ga an viole ne na ga an viole ne kono muta nga hune a fala de na kono nga hune a fala de na nga wa fala de nga hune a fala de nga hune a fala de mu yobe na muti a fala de mu ba abada menacer na ga na fala. Na kai wo ni ne nan fare nda nun fa ti ko na an yi fa ke ke bede bede dan fanyi ke wuta. Gina hantandi. Banta mu ba fe ti ko na ka sinde no. Bonsoir. Attends, tu les connais? Oui. C'est qui? C'est notre voisin. Wota kali ti gese ga woni ina we nan kam na mu ka fe. Ah. Oui, continue. Na ga fala ibe sono na ga mba na ga gife na ga yaki na ga mba ba minasi ne ana na ga fala mu yobe ana ga aga na fala mu ribe an fara mane abi an mai kol sare bloqué na ga mun wa ma mai kol fira kana man na mu fala mu ribe gina ga nye na a munun gina wa bangi ha munun gina wa bangi gina ga wa kele sa e woni bore ga sabiri munun bore na ga ministre na munun bore na ga sabiri man solari giman na ganglima ana asha ana ngima wani ba afanyi dida ana ga ila ga da yat ana ga ibaba nan giya ba na ga nu ala na ga mule sa man baba umma na ga mbaba da famma na ma na ga muna mule sa da umma na anta muna mule sa da mba umma na ga mbaba da famma han ko muna mule sa da umma na wata mbira ko mbaba da famma be na ga mbaba da famma salin ga yat be yat na ga mule sa man ba umma na fala beson ana gawa ma man ma to dangi aman to dangi ma gi aman na ga fala an ga fansa nton sa ku yeman to ba aman na ga ngilima ana asha ana ga won fana mengeta nan ne ana ga gife na ga ki won na madundu dama won ga mama gali won ga nga gali gi mama ne ma gramme ana won ga nga gali won ga ifala be ana ga won dundu gife ma amu fa ma won tan yate be ana ga episalin tan dundama ana ga e fala mane na ga e peut-être a gadi to mara na da adundu gife ma ana ga anu ntamu no mana badi ana ga anu onna mo won ga ife fala msenne mama be na ga wa na ga ona ya kiyoki na ga na fala na be so dan men. Ah, ce qui s'est passé. Oui. Merci.